Lamentaciones, capítulo 1. Ay, qué solitaria quedó Jerusalén, la ciudad tan poblada. Como una viuda quedó la grande entre las naciones. La ciudad que dominaba las provincias tiene ahora que pagar impuestos. Llora durante las noches, las lágrimas corren por sus mejillas. Entre todos sus amantes nadie hay que la consuele. La traicionaron todos sus amigos, y se convirtieron en sus enemigos. El pueblo de Judá ha sido desterrado, sufre atropellos y dura servidumbre. Vive en medio de pueblos extranjeros y no encuentra descanso, sus enemigos lo persiguieron y le dieron alcance. Los caminos de Sión están de luto, pues nadie va a sus fiestas. Todas sus puertas están destruidas, gimen sus sacerdotes, sus doncellas están llenas de tristeza, Jerusalén está llena de amargura. Sus adversarios la vencieron y ahora se sienten felices, pues Yahvé la castigó por sus muchos pecados, sus niños marcharon al destierro empujados por el enemigo. Ha perdido la hija de Sión toda su gloria, sus jefes parecían carneros que no encuentran pasto, iban caminando sin fuerzas delante del que los arreaba. En sus días de miseria y destierro Jerusalén recuerda, cuando caía en manos del enemigo sin que ninguno la socorriera, sus enemigos la miraban y se burlaban de su ruina. Gravemente pecó Jerusalén y se hizo impura. Los que la alababan, la desprecian, porque la vieron desnuda. Y ella gime y esconde el rostro. Su impureza manchaba su vestido, pero no pensaba que tendría este fin. Se hundió profundamente. Nadie la consuela. Mira, oh Yahvé, mi dolor, cómo se pone orgulloso el enemigo. El invasor tomó todos sus tesoros, ella vio entrar a los paganos en su santuario, a quienes tú habías prohibido entraron en tus asambleas. Todo su pueblo gime y busca pan. Entregan sus joyas a cambio de comida, para conservar la vida. Mira, oh Yahvé, y observa a qué humillación he llegado. Todos ustedes que pasan por el camino, miren y observen si hay dolor semejante al que me atormenta, con el que Yahvé me ha herido en el día de su ardiente cólera. El fuego que lanzó de lo alto bajó hasta mis huesos, tendió una red a mis pies y me hizo caer de espaldas. Me dejó abandonada y siempre doliente. Vigiló mis crímenes, los juntó y los ató, están en su mano. Su yugo pesa sobre mi cuello, ha hecho flaquear mi fuerza, Yahvé me ha entregado en manos que no puedo resistir. Derribó Yahvé a los valientes que cuidaban mis ciudades. Reunió un consejo contra mí para sacrificar a mis jóvenes. El Señor ha pisado en el lagar a la Virgen, hija de Judá. Por eso lloro yo, mis ojos se deshacen en lágrimas porque está lejos el consolador que reanime mi alma. Mis hijos están desolados porque sus enemigos triunfan. Sión tiende sus manos, y no hay quien la consuele. Yahvé mandó contra Jacob adversarios de todas partes, Jerusalén se ha hecho ejemplo de horror para ellos. Es justo Yahvé, porque fui rebelde a sus órdenes. Escuchen, pues, pueblos todos, y miren mi dolor. Mis vírgenes y mis jóvenes han ido al cautiverio. Llamé a mis amigos, pero me traicionaron. Mis sacerdotes y mis ancianos han muerto en la ciudad, mientras se buscaban alimento para reanimarse. Mira, Yahvé, que estoy en angustias, me hierven las entrañas. Dentro se me retuerce el corazón, porque he sido muy rebelde. Afuera la espada acaba con los hijos, y dentro de la ciudad, la muerte. Oye cómo gimo, y no hay quien me consuele. Mis enemigos conocieron mi desgracia y se alegran de lo que me has hecho. Que venga el día que tienes anunciado. Que ellos estén como yo estoy. Que toda su maldad llegue ante ti, y trátalos como me trataste a mí por todas mis rebeldías, porque mis gemidos son muchos y languidece mi corazón. Lamentaciones, capítulo 2. Ay, como ha oscurecido, en su cólera, el Señor a la hija de Sión. Ha derribado del cielo a la tierra la gloria de Israel, en su enojo no se acordó de su templo, en que descansaron sus pies. El Señor ha destruido sin piedad todas las moradas de Jacob, ha destruido, en su furor, las fortalezas de la hija de Judá, ha echado por tierra, ha profanado al reino y a sus príncipes.
En el ardor de su cólera ha quebrado toda la fuerza de Israel, ha retirado la protección de su brazo frente al enemigo, ha prendido en Jacob como fuego llameante que devora por todas partes. Como un enemigo, ha preparado su arco, ha afirmado su derecha, como un adversario ha matado todo lo que encanta los ojos, en la casa de la hija de Sión ha vertido su furor como fuego. El Señor se ha portado como enemigo, ha destruido a Israel, ha destruido todos sus palacios, ha derribado sus fortalezas, no le dejó a la hija de Judá sino llantos y lamentos. Ha forzado sus murallas como un huerto, ha destruido su lugar de reunión. Yahvé ha hecho olvidar en Sión solemnidades y sábados, en el ardor de su cólera ha desechado al rey y al sacerdote. El Señor ha rechazado su altar, ha despreciado su santuario, ha dejado a merced del enemigo los muros de sus palacios, en la casa de Yahvé se oyeron gritos como en día de fiesta. Yahvé resolvió destruir la muralla de la hija de Sión. Decidió la destrucción y no retiró su mano antes que se cumpliera, quiso acabar con el antemural y la muralla, que juntos se desmoronaron. Sus puertas se han hundido en tierra, él ha roto sus cerrojos, su rey y sus príncipes están entre extranjeros, ya no hay ley y tampoco sus profetas consiguen visiones de Yahvé. Los ancianos de la hija de Sión, en silencio, están sentados en tierra, se echaron ceniza en la cabeza, se vistieron de saco. Las jóvenes de Jerusalén inclinan hasta el suelo la cabeza. Mis ojos se agotan de llorar y arden mis entrañas, mi hígado se derrama por tierra por el desastre de la hija de mi pueblo, mientras desfallecen niños y lactantes en las plazas de la ciudad. Ellos decían a sus madres, donde hay pan, mientras caían desfallecidos en las plazas de la ciudad y derramaban su alma en el regazo de sus madres. ¿A quién te compararé y asemejaré, hija de Jerusalén? ¿A quién podrás mirar para tu consuelo, oh Virgen, hija de Sión? Tu quebranto es inmenso como el mar, ¿quién te sanará? Tus profetas anunciaron para ti falsedad y tonterías. No te descubrieron tu culpa para ahorrarte el cautiverio. Tuvieron para ti presagios de falsedad y de ilusión. Baten palmas sobre ti todos los que pasan, silban y menean la cabeza sobre la hija de Jerusalén. ¿Esa era el modelo de hermosura, la alegría de toda la tierra? Abren su boca contra ti todos tus enemigos, silban y crujen los dientes, dicen, la devoramos. Este es el día que esperábamos, ya lo alcanzamos, ya lo vimos. Yahvé cumplió lo que tenía resuelto, cumplió su palabra, lo que había decretado desde antiguo, destruyó sin compasión, hizo alegrarse por tu destino al enemigo, fortaleció el poder de tus adversarios. Hija de Sión, gime, clama al Señor, deja correr a torrentes tus lágrimas día y noche, no te des descanso, no cesen las fuentes de tus ojos. En pie, clama en la noche, cuando comienza la ronda, derrama como agua tu corazón ante el rostro del Señor, alza tus manos hacia Él por la vida de tus hijitos que desfallecen de hambre en la esquina de todas las calles. Mira, Yahvé, y piensa, ¿a quién has tratado así? Las madres tuvieron que comer a sus hijos, a sus niños de pecho. Fueron asesinados en el santuario de Yahvé sacerdote y profeta. Por tierra yacen en las calles niños y ancianos, mis vírgenes y mis jóvenes cayeron a cuchillo, mataste en el día de tu cólera, mataste sin compasión. Como para una fiesta invitaste a todos los terrores juntos, en el día de tu enojo no hubo quien se salvara o sobreviviera. Los que yo crié y mantuve, mi enemigo los exterminó. Lamentaciones, capítulo 3. Yo soy el hombre que ha visto la miseria bajo el látigo del furor de Dios. Él me llevó y me obligó a caminar en tinieblas y oscuridad. Vuelve y revuelve todo el día su mano contra mí solo. Consumió mi carne y mi piel y quebró mis huesos. Edificó contra mí un muro, me cercó de veneno y de dolor. Me mandó vivir en las tinieblas, como los muertos de antaño. Me encarceló y no puedo salir, me puso pesadas cadenas. Por más que grito y pido auxilio, él sofoca mi súplica. Cercó mi camino con piedras enormes, confundió mis senderos. Ha sido para mí como oso en acecho y león en escondite. Complicando mis caminos me destrozó, me dejó hecho un horror.
Preparó su arco, y me puso como blanco de sus flechas. Clavó en mi espalda sus dardos sacados de la caja. Me hizo burla de todo mi pueblo, la cantinela todo el día. Me colmó de amargura, me dio a beber ajenjo. Quebró mis dientes con una piedra, me revolcó en la ceniza. Mi alma está alejada de la paz y ha olvidado la dicha. Dije, mi esperanza se perdió igual que mi confianza en Yahvé. Acuérdate de mi miseria y vida errante, de mi ajenjo y amargor. Mi alma recuerda, sí, y se me hunde. Esto reflexiono en mi corazón, y por ello esperaré. El amor de Yahvé no se ha acabado, ni se han agotado sus misericordias, se renuevan cada mañana. Sí, tu fidelidad es grande. Dice mi alma, Yahvé es mi parte, por eso en él esperaré. Bueno es Yahvé para los que esperan en él, para el alma que lo busca. Bueno es esperar en silencio la salvación de Yahvé. Bueno es para el hombre soportar el yugo desde su juventud. Que se siente solitario y silencioso cuando Dios se lo impone, que ponga su boca en el polvo, quizá tenga esperanza, que tienda la mejilla al que lo hiere, que se llene de humillaciones. Porque el Señor no desecha al hombre para siempre. Si llega a afligir, luego se compadece, según su inmenso amor, Él no se alegra en humillar y afligir a los hombres. Cuando se aplasta con el pie a todos los cautivos de un país, cuando se niega el derecho de un hombre ante la cara de Dios, cuando se falsea la justicia, ¿no lo ve el Señor? ¿Quién habló y realizó? ¿No es el Señor el que decidió? ¿No salen de la boca del Altísimo los males y los bienes? Pues, ¿de qué se queja el hombre que vive a pesar de sus pecados? Examinemos nuestros caminos, estudiémoslos y convirtámonos a Yahvé. Alcemos nuestro corazón y nuestras manos al Dios que está en los cielos. Nosotros hemos sido rebeldes y traidores y tú no has perdonado. Te has vestido de cólera y nos has perseguido. Has matado sin piedad, te encerraste en tu nube para que no pasara la oración, nos hiciste basura y vileza en medio de los pueblos. Abren su boca contra nosotros todos nuestros enemigos. Nuestro destino es el terror, sepulcro, desolación y ruina. Torrentes de agua derraman mis ojos por la ruina de la hija de mi pueblo. Mis ojos lloran sin cesar, ya que no hay alivio, hasta que Yahvé desde los cielos mire y vea. Me duelen los ojos al ver a las hijas de mi ciudad. Me cazaron como a un pájaro mis enemigos sin motivo. Ahogaron mi vida en un sepulcro y echaron piedras sobre mí. Cubrieron las aguas mi cabeza, dije, estoy perdido. Invoqué tu nombre, Yahvé, desde lo profundo del sepulcro. Oye mi grito, no cierres tu oído a mi oración. Te acercaste el día que te invocaba y dijiste, no temas. Señor, tú defendiste mi causa, rescataste mi vida. Yahvé, viste la injusticia que me hacían. Defiende tú mi juicio. Tú ves cómo se vengan de mí todos los que intrigaron contra mí. Yahvé, oíste sus insultos, todas sus maniobras contra mí. Sus palabras y sus pensamientos todo el día se dirigen contra mí. Estén sentados o en pie, mira, yo soy risa para ellos. Yahvé, tú los pagarás, según la obra de sus manos. Haz que se obcequen en su maldad, que ésta sea su maldición. Tú entonces los perseguirás y barrerás debajo de los cielos. Lamentaciones, capítulo 4. ¿Cómo se ha empañado y deteriorado el oro más puro? ¿Por qué están desparramadas las piedras sagradas por las esquinas de todas las calles? Los hijos de Sión, valiosos y preciados como el oro fino, son considerados como vasos de arcilla, obra del alfarero. Hasta los chacales descubren el pezón y dan de mamar a sus cachorros. La hija de mi pueblo se ha vuelto tan cruel como los avestruces del desierto. La lengua del niño de pecho se pega de sed al paladar, los niños piden pan, pero no hay quien lo reparta. Los que comían manjares deliciosos desfallecen por las calles, los que se criaban entre sedas se quedan en basurales. La culpa de la hija de mi pueblo supera el pecado de Sodoma, que fue aniquilada en un momento sin que manos humanas se volvieran contra ella. Sus nazireos eran más puros que la nieve, más blancos que la leche,
de cuerpo más rojo que corales, su cara, un zafiro. Su semblante ahora es más oscuro que carbón, ya no se los reconoce por las calles. Su piel está pegada a sus huesos, seca como madera. Más dichosos fueron los muertos a cuchillo que los muertos de hambre, que mueren extenuados por falta de los frutos de los campos. Las mismas manos de tiernas mujeres cocieron a sus hijos, los sirvieron como comida en la ruina de la hija de mi pueblo. Yahvé descargó su furor, derramó el ardor de su cólera, encendió fuego en Sión, que devoró sus cimientos. Nunca creyeron los reyes de la tierra, ni cuantos viven en el mundo, que adversarios y enemigos entrarían por las puertas de Jerusalén. Fue por los pecados de sus profetas, por las culpas de sus sacerdotes, que en medio de ellos derramaron sangre de justos. Vagaban ellos como ciegos por las calles, manchados estaban de sangre, por lo que nadie podía tocar sus vestiduras. Les gritaban, apártense, un impuro. Apártense, no lo toquen. Y cuando huían y vagaban, se decía entre las naciones, aquí no seguirán como huéspedes. El rostro de Yahvé los dispersó, ya no vuelve a mirarlos. No respetaron a los sacerdotes ni tuvieron piedad de los profetas. Y todavía nos cansábamos esperando el socorro. Ilusión. Desde nuestros cerros no vimos llegar a Egipto, incapaz de salvarnos. Vigilaban nuestros pasos para que no anduviéramos por nuestras plazas. Nuestro fin estaba cercano y, cumplidos nuestros días, ha llegado. Nuestros perseguidores eran veloces, más que las águilas del cielo, nos perseguían por los montes, en el desierto nos armaban trampas. Nuestro rey, el ungido de Yahvé, del que estábamos pendientes, quedó preso en sus redes, aquel de quien decíamos, a su sombra viviremos entre las naciones. Regocíjate, alégrate, hija de Idem, que habitas en el país de Uz. También a ti te llegará la copa, te embriagarás y te desnudarás. Hija de Sión, se ha borrado tu culpa, él no volverá a desterrarte. En cambio, hija de Idem, Yahvé castigará tu culpa y pondrá a desnudo tus pecados. Lamentaciones, capítulo 5. Yahvé, acuérdate de lo que nos ha pasado, mira y ve nuestra humillación. Nuestra herencia pasó a extranjeros, nuestras casas a extraños. Somos huérfanos, sin padre, nuestras madres, viudas. A precio de plata bebemos nuestra agua, nuestra leña nos llega por dinero. Con el yugo al cuello andamos acosados, estamos agotados, no nos dan respiro. Tendimos a Egipto nuestra mano, y a Asur, para calmar el hambre. Nuestros padres, que pecaron, ya no existen, y nosotros cargamos con sus culpas. Esclavos nos dominan y no hay quien nos libre de su poder. Con riesgo de la vida trajimos nuestro pan, enfrentando los peligros del desierto. Nuestra piel abrasa como un horno, por el ardor del hambre. Violaron a las mujeres en Sión, a las jóvenes en las ciudades de Judá. Colgaron a los príncipes y no respetaron al resto de los ancianos. Los muchachos arrastraron la piedra de moler, bajo la carga de leña se han encorvado las niñas. Los ancianos dejaron de acudir a la puerta, los muchachos dejaron de cantar. Cesó nuestra alegría, se cambió en duelo nuestro baile. Cayó la corona de nuestra cabeza. Pobres de nosotros, que pecamos. Por eso está podrido nuestro corazón y se nos nublan los ojos pensando en tu cerro desolado, donde merodean las fieras. Pero tú, Yahvé, reinas para siempre, tu trono permanece firme de generación en generación. ¿Por qué te olvidas siempre de nosotros? ¿Por qué nos abandonas? Haz que volvamos a ti, Yahvé, y volveremos, haz que seamos de nuevo lo que fuimos antes. ¿Nos has desechado totalmente? ¿Estás irritado sin medida con nosotros?